Do, re, mi. Ang galing-galing ko na yun. Mi, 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 mi. Parang natatayo lang. Mi. Ayaw ng mi. Gusto nito, me. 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 Naubuso na ng hininga. Me. Mi. Ayaw talaga. Mi. Mi. Hirap naman ang mi na to. Mi. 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 Ba't ba gano'n? Mi. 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 Malapit na sana yun ah. Hmm? Mi. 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 Konti na lang eh. Mi. Mi. Pasok mo, mi. Kahirap naman ito. Papasok na yan. Mi. Ayun! Fa. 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 Ayaw ng fa. Pa. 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 Parang nadudumi lang ah. Fa. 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 Ay, kahirap pala nito. Parang nadudumi ka ng, ano ya, matigas. Fa. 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 Ba ganun? Fa. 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 Ay, ayaw talaga. Fa. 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 Do, re, mi, fa, sol, la. Ganun lang pala. La. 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 Ti. Ti. Ti, do. Uy. Ay, ganun lang pala kadali. Pinahirapan ko sa sarili ko. Oh, ganun lang pala yan.